Сауда, хьайн фамилия, цӀе, ден цӀе ала. Фамилия Хусайнов яра. Нана Халиф ю, да. Ай, хӀокху церсахь дуна, цӀа тӀехь хӀун фамилия ю лелош ю? Исраилов ю. А мел хан хир ю хьан? 75-й год ду. И хан ю хьан. А хьо мичахь юьртахь йина ю? Махкахь йина ю. Махкахь. Юха а дуна тӀекхача хьайн да а, нана а, йижарий, вежарий, тӀаккха хӀун цкъа къамел дийр ду аша? Ден цӀе. Хусайн да вара сан, Халиф нана яра сан. Ши ваша, Хьасан, Абдуршид вара сан. Бекис Масани яра сан, Аманта яра сан. Анав яра сан. Мегар ду. Хьо махкахь дуна, хьайн дехошца Ӏаш хилла, цигахь дуна, уьш мича меттехь бехаш бара, хӀун лелош бара уьш дуна, хьалха дуна, юьртахь Ӏийна а ца Ӏаш, кӀотаршкахь дуна, лаьмнашкахь, шайн рицкъ даккха гӀерташ адам иштта дӀадаьлла, хьийзаш ма дара, оцунна лаьцна хӀун ойла дара хьайн чуьра-чуьра дӀа йолало? Оцу гоччохь дара тхан дай-наний, эццахь цӀенош дагайта тхан, да вийра тхан. Со лома яхнера, сайн дай-наний хьалхаш. И совет тӀедогӀу хан ю и, я дуна, немцойн тӀом болабале ю? 44 шарахь дуна, шу дӀадохадале хан ю и? Еха. Ненахой мичахь бара? Хотехь бара. И вай Сельмин-Тевзин олуш юкъа юй? Сельмин-Тевзин, оцу ТӀибло юкъе ю, я дуна, Келой эвла ю, я Дусхоте ю? Дусхоте яц, лакхахь фермерш долуш. Я дуна, и Хьанчий коьрте ю? Дика ду, кхидӀа дуна, хьайн цӀерачара хӀун лелийна дийцахь соьга? Вахаб вара цигахь. Оцу Вахаб тхо кӀелхьара дехира, Ӏанах дехира тхо. Вахаб мила ву? Сан ненан ваша ву. ХӀинца и деш стаг бохуш Вахаб вуй ахь вуьйцург? Вац. Вац. Хотехь вара. Хотехь вара. Фамилия муха яра? Жунаидова. ХӀа, тӀаккха? Аха, аьхки да, да. ТӀаккха да? Ещё? Тхо Вахаб кӀелхьара дехира тхо. Иза Ӏанах дехира тхо. ТӀаккха Бехни хьалдигира тхан цо, Ялта хьалдигира цо тхан. Ӏанах дехира тхо, сразу велира. Цомгуш хилла велира? Цомгуш хилла ца велира, зарар велира. Велира. ХӀара Сауда, и совет Ӏедал дуна тӀе а деана, и до хьолахой буй, молланаш бу бохуш, и зама ярий ахь юьйцуш? Яц. Яц. Молланаш бацара тхан ненахой. И бацахь дуна, бу бохуш, сац дуна, бехк доцуш ду, адам хӀаллак ма дина дуна, и совет Ӏедал зама юкъе дуна, 44 шаре тӀе кхачале дуна, дукха дуна, колхозаш, уьш дуна, обаргаш йохайо бохуш дуна, и бахьана а дина, нахера, нехан юьртара, Ӏедал белхалоша дуна, даьхни дӀа а дуьллуш дуна, кӀотаршкара нах вахьа а бохуш дуна, и къизалла хӀоттийна, и юй ахь юьйцуш зама? Яц, ас юьйцуш, кулачийн Сибрех вахийтинера заман. Мичахь Сибрех йоккха ма, мича вахана эца вахийтина? Майнкомехь ву боху. Баки иза. Баки. Баки и до, иза хьалха до интернат хилла, оцу кертахь верг вуй ахь и Баки вуьйцург? Вац. ХӀара Баки ву. ХӀара велира. Тхан дайшин марваша вара. Махкахь мича меттехь бу Ӏаш ву, суна бевзий? Деа уьйнехь бу. Деа уьйнехь. Да, дийцина дац. Да, тӀаьхьа йийцина? Яц, цхьа йоӀ йисина йийцина. И кертахь Ӏаш ю йоӀ. ХӀа, суна цхьа хӀума хатта дитина, махкахь дуна, чармой дуна, иза тайпа ду. Уьш гарашка декъаделла, некъенашка декъаделла. Шу муьлхачу некъена юкъа догӀуш ду? Хьо Молла Махьмад цӀийнан ду. ЦӀийнан ду, и цӀийнан дона нах дона. Дикий некъий бу цигахь, къорний некъий бу цигахь дона. Кхо-диъ некъий ду цигахь, шу муьлш дона, даг. АтагӀой ду тхо. Шу атагӀой ду? Ду. АтагӀой ду. АтагӀара валийна ву тхан Молла Махьмад. Аха, хӀинца со тхан, хьо тхан тӀех дукха хиъна ма ву со, тхьаьна суна а хаьа. ТӀаккха ахь дона, тӀаккха шу цо деш стаг вац ма боху ахь дона, аьлча молланаш бу бохуш, бохучу хенахь хилла ма ву шу Молла Махьмад? И Молла Махьмад, и ша велла. И деас долуш ву тӀе юхуш. Деас долуш. До лахахь кешнашкахь ву и? Лахахь кешнашкахь. Лахахь кешнашкахь ву. ТӀаккха шу баккхийчара шу хьалхай баккхийнчу махка тӀе муьлхачу хенахь хьалабаьхкина олуш хезара хьуна? Цуьнан хӀума хезий хьуна? АтагӀара. Жимачу АтагӀара баьхкина буй уьш? Йоккхачу АтагӀара баьхкина. Йоккхачу АтагӀара хьалабаьхкина. А муьлхачу хенахь баьхкина олуш хезий хьуна? Ца хаьа суна, муьлхачу хенахь баьхкина. Ца хаьа. А дуьйцуш ца хезна? Молла Махьмад 100 шо ду-кх и велла. ХӀа, ду. ТӀаккха и Молла Махьмад, иза ма цуьнан дерг гӀахь ду. А цуьнан дерг дона иштта, кхин и суна ца хууш долу хӀума а хаьий хьуна дона? И Ӏелам стаг вара бохуш дона, дийцар дона. Суна и ган ца гина. А хьуна ган оьшуш ма вац и дона, и дуьйцуш хезна а хир ма ду хьуна. Дуьйцуш хезна-кх ду. Хезна. Хьамид яра цуьнан кӀентан цӀе. Тхан ден цӀе ИбрахӀим яра. ТӀаккха оцу Хьамида тӀе тиллина боху, Залкаблайн, Залкаблайн. ХӀа. И даг ца вогӀу. Вуьйцуш ву. Молла Махьмад Ӏаддаш валийна. Валийна, иза цигахь ву галдаьлла хилла, делахь дона, и вуй хууш, наха хьалавалийна хир ву-кх и дона. Иштта и ву. Молла Махьмад кӀант ю боху, шен нана ю, Молла Махьмад кӀант ю. Молла Махьмад йоӀ ю олу Хьалимат. Нана ю боху хьала. ХӀинца хьала, хӀинца шух дона, шу оцу, хӀинца ахь дона. АтагӀой бора, атагӀой тайпа дац. А шу муьлхачу тайпана ду де? Тумсой ду. Тайпана Тумсой ду. Так, Тумсой бу. Хьала Тумсой хилчи, шу ду. ХӀа, хӀа. ТӀаккха хьала хӀинца кхира йолчу хенахь махка тӀехь шу тайпана, шу вовшийн гергарло дуй хууш, лелош делахь дацахь дона, уьш багарбайна хьуна хуур дарий те диснарш церан? ХӀинца вахана Залалдин шен ден лаьцна ву. Ву. Ден лаьцна. И махка тӀехь хӀинца хьан дона, хьан тайпана нах кхин мича муьлш бу цигахь, Ӏаш хаьий хьуна? Ца хаьа. Ца хаьа. Махка тӀе. Ши ваӀ яра сан гергара. Санет Асрахь. Иштта дуьйцу махка тӀехь кху тайпана, мал-мал дӀагӀаллаш уьш. Уьш бу, уьш бу, бо. Дукха бу уьш. Вот, и хьайн даг боху, багарбе ас суна хаьа, суна шабеш, суна ма ца шабеш суна. Хьуна даг бохуш вара, ала? Залкабла ву, Федис ву, Хожа ву, ЯрагӀи ву. Уьш Хусайнова бу. Хусайнова бу, Абу Хьанан бу, уьш Хусайнова. А, вот Хусайнова, да, да, бу. Уьш бу, те хаьа, уьш дона, оцу суьйли бу, цӀа дахьар бу, там, уьш бу. ТӀаккха и кхин Хамидова. Оцу, и цхьа Муса боху жима стаг вара-кх дона. Оцу йоккха стаг кхиийра кхин, ден-нана яра и, соьца гергарло йолуш вара и. Ва дона, и ша кхузахь вац, и дона лакха оцу йоӀ яра цуьнгахь, мала, Муси йоӀ. Да, иза а ду, шу сайтра. Сулейманов, иза ву. Сулейманов, Саламу ву. Саламу. Саламу ву. ТӀаккха уьш буй хаьа суна. ТӀаккха хӀинца, хьайна чӀогӀа хаа ма боху, хьайна ду, хьайн тӀечара лаьцна хӀунда генара хӀума ца хаьа хьуна, суна хууш дерг ца хаьа хьуна. Хьан дийцал хьан, хӀун ца, хӀун эр дара цара лаьцна? ХӀун ца, хӀун, хьан тайпана? Вуй хаьа суна хӀинца. Ва, цундела кхетта. Саламу ву, Саламу ву. ТӀаккха хьала, хӀинца шу гергарчу нахах ду, иштта, дӀадохочу шена а, тӀаккха дӀадохадалле а ду, Сибрех бохуьйтуш дона. Молланаш бу бохуш, иштта тарош болу нах бу бохуш, цхьацца тӀеш хуьлуш дона. ДӀабохийна цхьа а буй? Ненавижери бу. Жунаидовгара. И цӀе яккхахьа дона, цӀе яккхахьа. Жунаидовгара. Аьхки да ву-кх, Жамаз ву-кх. Жамаз ву-кх, Рамболта, Рамболта Вермия. Уьш дона, хьала дона дуьйна. И гина а бу, бевзаш а бу дона, Виктор. Оцу церан дона, и вай тӀедаьхкинчу махкахь юьртда вай цхьаъ. ГӀирма вара. Вешан ваша вара кхин. Иштта хьаьжна а ваша. ГӀирма, хӀаъ, дагавогӀу. ТӀаккха. Юьртда вара, вахьалоцуш, гӀодлоцуш, воккхарш ян тӀевеача. ХӀа, и хӀа, дика ду тӀаккха. Хьуна къамел дан хала ду моьтту дуй хьуна? Хала ду. Дика ду, хӀинца хӀума ала а дона. ХӀара оцу махка тӀехь йолу тӀамах лаьцна хӀума а хаьий хьуна? Ца хаьа. Хьо махка тӀера ма яй оцунна, оцу махка тӀера хьаваьлча, цхьаьна дац оцу дац? Оцу хӀун тӀехь дина? И подробности, и йийца ца йийца хьаболчаьрга. Хьандалийна оцу тӀамехь. Енош дагайна, хьандалийна. Так и 42-й год ду иза. 42-й год ду, да. Не, не, и тӀом 42-й год, ма хилча, кхеташ ма хилла. Да, ну, 42-й, 43-й, цигахь дона, оцу хенахь дона. Дагийна, тӀаккха цӀенош дагийна, цара юьртара хӀуй, махка тӀера хилла, цара хӀо ярташкара дона, даьхни ду е. Нехан даьхни хьа а гулдина, иштта дӀадигина дона, колхоз, цхьа оброзаш бу бохучара дона, колхозаш йохайо бохуш, цхьа ма а йолуш дона. Цигахь цӀераш ма хилла, хӀотта хилла, история яздина ву, ну, хӀо вай долчу агӀор олуш стаг вац дона. Дика ду тӀаккха дона. Оброзаш Жалехь хилчахь, оброзаш дона. Жалехь хилчахь, Ӏабдушид боху, цхьа ваша, фон вахана. ХӀа. И цигара дӀавигна. Цигара дӀавигна, Сибрех велла и. Цигара дӀавигна, вигни? ХӀа. Савдан. Делахь хало гина, хӀун дийр, зовм дац, дера доьхуш бу. 44-чу шарахь массо а адам дӀадохочу хенахь, хьан мел хан яра? 8 шо дара. 8 шо. Хьо махка тӀера дӀайигна юй? Ю. ХӀинца оцу махка тӀера дӀаюрчу хенахь, цига Казахстанехь а, юха цӀа яллалц а, и хӀума дона, хьайна дагадахь, и дийцахь дона. Со детдомехь Ӏийна. Махка тӀера цӀа дӀавоьдуш хьан нийсо, тӀаккха детдоме гӀур ду вай дона. Махка тӀера дӀайигар муха дагадогӀу, иштта вон адам вовшах тохара кхидерг дара. ДагадогӀу. Дийцахь дона, хьайна дагадогӀуш дерг. Тхан нана эшелоне дӀайоьдучу тхан долу хӀума Ӏаддадитина тхо, поезде хьалдехира тхан нана. И ца яхара, со хилларг да. Поезде хьалдехира. Тхан да, тхан ненаша тхуна дуьхьал веанера. ТӀаккха Баки вара, тхан дега дӀа а йигна дӀавахара. Сан вогӀур ву хьуна. Сайн хьалис хьан ненаша вогӀур ву хьуна. Аьлла, ша оцу хьан вордан тӀехь волуш, шу тӀехьовш долуш вордан тӀера адарш йоцур ду ша. Шу вогӀур ву хьуна аьлла. Баки дӀаваханера. Тхан дега ша юуш, дега шен марваша вара. ТӀаккха кӀирдале веара тхуна. ТӀаккха хьо шиъ эцна дӀавахара. Яа ма яалахь. Шаьшшиъ хьоьца вигна мила вара дийцалахь? Хьоьца вигна мила вара? Хьоьца Залкъиг вара. Вара. Хьош дӀадигира цо. Аха, аха. ТӀаккха Жамаз юха веанера, юха а верзина, элира цо. Белхаш белаш, белхаш ца бина тхан. Кхоьца баьхкинарш белла хьуна. Белхаш безаш, элира цо. ТӀаккха тхо дӀадигна, Залкабе, эрнаш балош хьалавола аьлла, тхо шен азаллачу Хьамайна дӀадахара тхо. А шу мичахьа кхаьччи ду, Савда? Майнкомехь. Майнкомехь. А кулакаш боху, цига тӀе нисбелла хьо? А Дела къинхетам хуьлда, тӀе нисбелла. ТӀаккха? Майнкомехь дара тхо шиъ. ТӀаккха иза хьалаайдира цо, шен доьзале телеграмма тесира цо. ТӀаккха иза хьалакхачале велира. Уьш хьалакхачале велира. Къемат де дара иза. А цул тӀаьхьа дона, детдоме дӀайигира хьо? Ӏедало дӀайигира? Тхо шийтта дахана дара. Тхо долчуьнца беллера. Сардарехь йолу эзар иснера. Нане йоӀ еллера. ТӀаккха бераш юкъа долчунна тӀера доьзал беллера. Царах шиъ веллера. Иштта нах тхан нанас элира, Залта ву хьо. Туькана вадахьара, базар вадахьара, Масанин межиг байтур бара аьлла. Тхо диснера. ТӀаккха тхо шиъ больнице даха, бане даханча дӀадигира тхо шиъ. Ӏедал белло бара баьхна. Базар ба. Базарахь дац тхо, больнице дахана дара, бане дахана дара тхо. ТӀаккха Ӏедал милицера я? Я, яцара, нохчий стаг вара, тхо дӀадахийтахьара аьлча, дахийтур дац ша элира. Махкера хиллера. Вокзале дӀакхетара тхо шиъ. ТӀаккха цигахь долу бераш дара, хьалахьайна. Бераш дара. ТӀаккха тхо шиъ цигара дӀадигира. Детдоме дӀадигира тхо шиъ. Оцу Майнкомехь йолу детдоме дигна шу? Дигна. ТӀаккха цигахь мел хан яьккхира аша? Вайна тӀаьхьаваллалц йолу хан яьккхина, ас первый класс яьккхина, второй классе тхо бевлча, дӀавиъра. ТӀаккха оцу начальнико элира тхоьга: «Хьо Хусайнов, хьо йолуш ма яра, хьо справиться ма йина ахьа. Хьо йолуш ма яра кхузара дӀаезаш. Поправился», — элира цо. ТӀаккха второй классе со яьллачу хенахь, вирмас хьаяхара со Мемеши санна. А, Мемеши шича ву хьан вуй? Шича ву. Мемеши. А, шича ву, а. Цунна муха хиира хьо цигахь ю? Муха хиира хьо цигахь ю? Хьо юй цигахь муха хиира цунна? Хиира, дӀаюхуш, цу юхуш адамаш дара. А, вовшийн ду, иштта хабар дӀакхаьчча хилла? Хабар дӀакхаьчча. Шу станце лелаш бара, нохчий бара. Хьан йогӀур дац ма аьлла, элира цо соьга. Со йогӀур ю аьлла. Ас элира. ТӀаккха Жамбуле дӀадахча, тхан дешаш вара и. И ца хаьа суна. ТӀаккха цо шайга схьа элира. Шо хьо бен вац, аьлла, комендант волуш вара. ТӀаккха йитар яц ша элира. Цо цигахь бийца а яьккхина, тхойшиъ хьадиъна. Иза йоьдуш ерг ю хьуна, и кеппаш йоьдуш ерг ю хьуна, начальник волчу чу йоьдуш ерг элира ас хӀинца. И кеппаш йоьдуш ерг ю хьуна, начальник волчу чу йоьдуш ерг. Цунна тӀаьхье дӀадур ду вайша элира ас. ТӀаккха цунна тӀаьхье дӀадахара тхойшиъ. ТӀаккха хьо правильно, Хусайнов, хьо дӀаделхаш ма яра хьо, элира. Чекхдела. ХӀа, дика ду. ХӀинца тӀаккха, цигахь дуна, оцу меттера кхечанхьа девллира шу дуна? Шу цӀа дахкалц эццахь Ӏийна, мичахь Ӏийна шу цигахь? Эццахь ца Ӏийна, тхо доьшуш долчу ишколе дахара. Дахара. Абу-Шид вара цигахь. Делимханара вай Ами Абу-Рашид вуй. ХӀаъ. И вара цигахь. Цигахь дона, хьуна дагабогӀуш дона, хьо ярташкара нах дона, уьш багарбе, муьлш бара те? Абдул-Муталиб вацара. Боккха Абу Бакр. Мах вацара, цхьа. Абу Абдул-Муслим вацара цигахь. Абдул-Муслим вацара цигахь. ЖаназатӀа ламазехь вара Абдул-Муслим. Вара. ТӀаккха кхин дона хьуна хӀинца хӀо махка тӀера а дона, хӀо гондахь ярташкара кхин нах бара иштта уллехь дона? Да, бацара, Абу-Рашид вара. Мила Абу-Рашид ву вуьйцуш верг? Ами Абу-Рашид ву махка тӀера. А, махка тӀера, а, махка тӀера. ТӀаккха кхин да? ХӀаъ, хӀаъ. И цо цхьаьнгга дӀайуьгуш, Абдул-Къахьар шайга дӀайуьгуш лелош яра. ХӀаъ. ТӀаккха Абдул-Къахьар вара цхьа а бен доцуш. Чекхдийна оццахь. Хьажал дона, хьо тӀаккха йоккха хилуш, йоккха ма хилла дона. ТӀаккха хьо КъуьчӀийнекъе хӀокхаргахьа муха яьлла хьо, муьлхачу хенахь еана хьо хӀокхарга? Цигахь еана хьо? ЖаназатӀа ламазера хьаяийтира со. Аман шайна денийн ваша ву иза Шадид. ХӀаъ. Со маьждиг хьалха кхуссуш ву, кхуссуш ву иза. ХӀинца хӀокхуза дона, Исраиловн цӀа тӀе муьлхачу хенахь яьлла боху аса хьоьга? ХьадогӀучу хенахь яьлла. Хьан муха догӀу, муьлха хан яра хьадогӀуш? 44-й ву. Ой. 57-й годехь ду и? ХьадогӀучу хенахь яьлла, со мацца а хьавеанчу хенахь. Мичара яьлла хьадогӀучу хенахь, хӀун дийца хьайгӀа, хӀун да хьадогӀучу хенахь йийр? Вай, цӀа тӀе яьлла со хьадогӀуш. Шу да муьлхачу хенахь яра? Маре ма теана дона бала дийга, со тӀе кхочуьнга. Суна ца хаьа, маре ма теана. ТӀаккха шу да муьлха яра? 50-й год. 50-й год. Так почти 49-й год хир ду. Мегар ду тӀаккха. ХӀинца кхаьрга Казахстанехь дона, сехьа яц хенахь, кхаьрца Ӏаш доцу хенахь, хӀун дагадогӀу? Дукха хӀуманаш дагадогӀу. Ала тӀе да ду. И ала а оле, хьан ца дуьйцу? И ала а оле, хьан ца дуьйцу? Дито, дито, дито. Хьан дито? Дито, дито. ХӀа. Шу да армехь йолчу хенахь, да хьехам яра со. ХӀа. Цигахь хало лелийна ас. Тхан марваша ХӀавран-гӀай да веара суна. Зайди, Зайди, армера хьавогӀучу хенахь нисвелла. Хьалххетташ. Хетта и суна хаьа ду, и дуьйцуш хилла суна. ХӀавран-гӀай да веара суна. Цо шен ваша ваийтира суна. Дена стоялаш, дена юкъера дӀаваийтира. Казахашна карахьийбаш, йовх, чуьркаш Ӏийбан, шу да яра. ХӀа. Со йоцург цхьа жима да доцуш, зуда яцара цигахь. ХӀа. Баккхийнаш бара. Энис яра. Энис. Юнус. Юнус. А, Юнус, Юнус, да, хӀара Эдербай. ТӀаккха хӀинца кхин цхьа ма хоттура суна. Шу дан Абу цаьршинна доккха мила ду? Абу. Хаьа суна. Хоттуш ма ву со. Абу варий шу оцу хенахь хьо йоьдучу хенахь цигахь? Вара. Вара. КхоалгӀа шо долуш. КхоалгӀа шо долуш вара. Варий? Со яманчул тӀаьхьа ши шо кхаьчна дехар, шу дан хилла яра. ХӀа, хӀа. Мегар ду тӀаккха. Сан 18 шо кхаьчна хилла ю шу дан. ХӀинца хьайн дона тӀехь болу марзахой буй? Церан ас тӀерш яьккхи дона, хьуна дӀаала хӀума а дац, хьуна хӀума а дийр дац. Цигахь дона марзахой кхин берш гергарнаш буй хӀинца хӀокху Исраиловгара? Уьш хьо цига цӀен тӀе яханчул тӀаьхьа шу цхьаьна Ӏаш муьлш берг ду? Марзой Мавлид вара, Висхьа вара. И шу Мовла, Висхьа кхун, оцу цӀийнан да, Ӏазуа да, иза а хилла, тӀаккха хӀара ма хӀорш барий? Бацар. Бацар. Уьш кхолла, кхин дӀа багарбелла хилларш дона. Ва шайн хилларш дона. Уьш хилла, уьш хилла. Ӏийса вара. Расул, вай. Залкъаш ялайна. Туда. ХӀинца хьалха мегар ду, оцу иза а мегар ду. ХӀинца хӀокху тара Балди хӀорш дона, тӀаккха Сайпудди, тӀаккха Зайнди, Зайнди тӀаьхьа дона, могуш-воцуш дона, велла дӀакхелхина ма-ду. ХӀун белхаш беш бара уьш дона? МТС-а бара, барий? МТС-а, трактор, да. МТС-а бара, учётчик вара царна, Авраам Ӏедал. Аха, дона, Зайнди, хӀунда аьлча и тӀам тӀехь хилла, тӀам тӀехь хилла нах лоруш хилла. Аха, и хӀун элира ахьа дона иза? Зайнди ца. Зампредседатель колхоз, ха, да. Ха. ДӀабоьлхуш берш, схьабоьлхуш берш дона, гаьгина дона, иштта и хилла хаьа суна иза. Суна, аса хьалха дона, и тӀам тӀехь дакъа лаьцна болу нах суна ишколехь балхахь волчу хенахь дуьйна и ядичу хенахь, и баккхийчара коьрташ хиъна ду суна, и хиъна дац. А? Жима хилла хӀара, шайтӀан. ШайтӀан ма дара, цо грамотный хилла ву оцу хенахь хилла. Абдулвахьаб, вай ваша вон, Ӏусман бохуш, вон даьккхина цӀа веана хилла. ТӀам тӀехь хилла. ТӀам тӀехь хилла. Ӏусам яцийча. Ӏусам ма вац? Ӏусам вац. Вади ву и, вади вац. Ӏусам вадийна ву. ХӀара кхениг ву Ӏусам. Мовсар ву, Мовсар, цуьнан сурт ду аса, шен дона. Шен дона, эццара и аса дона, тӀаьхьара дӀа а ца ваьлла дона, хала хьадаьккхина дона, снять динера, юха а дона. Ӏадван дона, и портер галдаьккхина, юьртан, шуьга даьккхина сурт дац, юха а доккху ша аьлла дона. ТӀаккха иштта хӀума ду. ТӀаккха шу дона, ша беш цӀа муьлхачу хенахь даьккхина? ХӀа, цӀа даьккхина шу. ХӀо юьрта дона, шера гӀоло хьадаьккхира шу, йо эццахь хӀо тӀехь го баьккхина даьккхира шу? Шера гӀоло, вай, Дала дуьхьал веана, шера гӀоло хьадалийна тхо. Далийна. Дала дуьхьал веана. Иштта ца хилла эвла бича, суьйраш эвла бича ца хилла Дала. 57 май баттахь хенаш даьхна. Уггар хьалха кхуза дона, веанарг дона. И Музея, Эмия, уьш бара боху дона, цул хьалха цхьа а вацар боху, цул тӀаьхьа даьхкина, шайн 19 мая даьхкина боху. ТӀаккха кхуза хӀо юьрта даьхкинчу хенахь, хӀинца хӀокху, хӀинца йолчу хӀокху хьокханаш тӀехь хиллий шу гӀирс лоруш? Кхузахь, хӀокху кхузахь хиллий шу? Ишкол яц аса юьйцуш. ХӀинца дона, хӀинца хӀара хӀокху кескавза, хӀинца хӀокху Ӏаш шу. Хьалха дӀадохочу хенахь, юха цӀа даьхкинчул тӀаьхьа дона, мичахьа кеста дахана шу дона? Йоккха стаг дона хӀара, эцци. ХӀа, хӀа. ХӀа. ХӀа, хӀа, хӀа. Ялсатигара оха, цхьа искари. ХӀа. ТӀаккха Дамадера искари, яхин Дамадера оха. КхадогӀуш, паргӀато еш оха. ТӀаккха цӀа даьхкинчу хенахь, оцу цхьаболчарна дона, суьйле шайн хӀокху вай хӀусамаш пайда эцна цара, юха цигара бохийна аьлла, ахча а эцна, вай, хӀой, нахчашна цхьаболчарна суд делла бохуш хезна дона. Шуна хӀумма а де елирий? Ца делла. Ца делла. Шайн цӀа баьхкича дона, шайн Ӏер-дахар дӀанисдайта суд эцна хуучара дона, къайлаха дона, и даже а дац дона, эцна ду. ТӀаккха хӀинца шу цӀа даьхкинчу хенахь, хьан мел хан яра дона, хьо юьрта хьо еанчу хенахь, хӀинца хьуна иштта кестал йоккха зуда хилла хир ма? Кхо бӀаьрг долуш яра. Кхо бӀаьрг долуш яра. Иштта, гудардина шун, цхьа тӀаьхьочара хаар. ХӀинца хьала хӀо юьртахь, хӀинца хӀо юьртахь долу хьал дона, суьйли болчу хенахь и дагадогӀу? Ца догӀу. Суьйли дӀабахана болчу хенахь тӀекхаьчча шу. Шу 57 годехь даьхкина, суьйли дӀабахана, ба? 58 годехь даьхкина, дона? А, дика ду тӀаккха. А 57 годехь суьйли бахана бац, ба? Оцу 58 годехь шу тӀедаьхкинчу хенахь, хӀо юьртахь Ӏедал ду бохуш дона, юьртда, колхоз дона, хьаким бохуш, иштта кӀезиг йолуш нах муьлш ца дира хьуна? Делахь вай элнах Ӏабдулмисин тӀекхаьчна цӀа ялийна, ши дара. Элнах юьртда вара, варий? Делахь вара. Вара хьалла. ТӀаккха оцу колхоз дона председатель мила вара олуш хилира хьуна? Со латтана йолчу аренашкахь колхоз ма хилла вай дона. Карл Маркс я тӀехула дона. А, и декъаш, шу тӀедаьхкинчу хенахь, и хӀун бохуш цӀе йолуш, цӀе йоккхуш хьаста хилира хьуна? Колхоз председатель мила вара боху, и ца даьхкина. Колхозехь председатель мила вара боху. Саламу хилла цкъа. Саламу дона, Саламу тӀаьхьа хилла дона, колхоз правительство хилла, Саламу. Хьалла. Со стен тӀе вагӀийта дона аьлча, и тӀедаьхкинчу хенахь дона, Самраев Дош олу, и ву олуш хезна суна ма. Ас масаьрга соьца дона, суна билггал. ХӀа. Мегар ду тӀаккха дона, мегар ду тӀаккха. Дика ду тӀаккха, со хеттарш деш, я хьежий хьуна, ахьа ма боххара хьуна, хӀумма а ца хаьа хьуна, хьуна хаьа моьтту дона. Ахьа дона, и кега до ахьа дона. Путаться до ахьа дона. Хаам хир дара хьуна, иза могушалла дика яц хьуна. Дела реза хила дона. ТӀаккха хьо